Kanina paunod. Ice cream. Kaya mamanda. So, wait lang guys. Lalagyan ko pa ng tubig. Wait lang guys. Butok na ako ni tubig. Guys, so magmumukbang kami ng eto, guys. Ayan. Ayan, guys. Pink sa akin, guys. So, ano kaya uunahin natin, guys? Ito na lang, guys. Ito. Unahin natin to. So, paano to siya bubuksan? Open. So, ipa-open natin kay tita, guys. Pa-open. So, open natin to, guys. So, mag-akon. So, ayan. Nandito na akin. So, mas malaki akin. Mami. Mami. So, i-rate natin. Kain mo na. Baka! Kain na. Sandali lang, mama. About in 10. Sarap guys. Tingin ko 10 out of 10. Ikaw? 10 out of 10 rin? Ikaw? 10 out of 10 rin. So, ayan guys. Next naman is ito guys. Yan. Kain tayo. Ako ani. Ara guys. Napakay L. Another L. Another L. Yan. Hati kami. Hati ka dyan ma. Hati. Dapat yung LC. Hati lagi. Ayo. Si tita guys baka ayan. Kain tayo. Ito guys. Sa akin guys, nakakain na ako. Masarap guys ng chocolate. Mga 10 out of 10 rin guys. Alright. Dalaway ka ta. Si ate daw, si ate Pet. Papa ka si ate Pet. Si ate Jam po, papa ka po si ate Jam. Ano po dahil? Ay, si ate. Yan guys. Nabitin kami. So, yun lang guys. Bye-bye. Uy! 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 Usa ka